Khoa gapv gorngv dauh mienh zuqc nzouc. Bác sĩ Hoa mbenc dauh mienh mingh đầu tàu tổ chức mô hình zorc baengc Covid-19 yiem bệnh viện tuyến huyện, đồng chí Đạ maiv nzouv kouv, ziouc gorngv hnyouv nzauh taux haaix ndau, sic hoqc doqc dorh sienv mueiz kĩ thuật siang, yie mbuo deix jienv sienx bieqc sic lorz ginv yiem bác sĩ Hoa weic đồng chí jienv liepc hnyouv mbienx mbiuc, gapv suqc mbienx mbiuc gaamv namx gaamv zoux yiem bác sĩ Hoa. Yie mangc setv bác sĩ Hoa mengh dauh hnangv yiem hoqc doqc gapv zoux ganh hnyouv doix đạo đức Bác Hồ. Gapv mueiz njiec qaqv bangv nqorpv yiem gong sic zorc baengc gapv nzouc mienh baengc, camv hnyangx gu'nyuoz bác sĩ Triệu Thị Hoa ndaaih laengz duqv camv mbaang fungc taanx, zeiv fungc taanx, gorqv gapv gorqv ngaengc, dorc beiv gapv norm mengh dauh nzangc lorngx yiem ngaengc y tế yiem hoqc doqc gapv zoux ganh Bác Hồ. Muoz-doic njiec hnamv, siou ih janx muoz-doic Đồng Giáp xã Văn Quan huyện Lạng Sơn saengv ndaangc laamc bieqc mouz siou biouv laamc gieqv gapv wuoqc ginc deic-bung forpc gapv juangc jomc biouv laamc gieqv lauh hnyangx biouv kuv nyanc, camv mienh diuh longc lorh maaih camv ndaax baang buonc dorh nzuonx hiệu quả gia đình hnangv bun muoz-doic deic-bung naaiv. Huov mienh gorx Hoàng Văn Cầu, nziem laangz jung Giáp, Đồng Giáp xã Văn Quan huyện, maaih fatv 20 jungh biouv laamc gieqv ndaangc bun siou gaeqv. Gorx Cầu bun hiuv gorngv jungh biouv laamc gieqv naaiv ndaaih juangc duqv 50 hnyangx, ndiangx hu hnangv jangx biouv camv. Baengh bun yietc jungh gaeqv duqv 50 jaan taux 100 jaan biouv yietc hnyangx, maaih jungh tongx gaeqv duqv fatv 200 jaan biouv yietc hnyangx. Gapv nyaanh jaax duqv 50 taux 79 norm nyaanh yietc jaan hnangv ih janx, maiv dorh nzuonx buonc nyaanh domh haic hu bun huov mienh. Beiv gapv hmuiv hnyangx ih hnyangx duqv nyaanh jaax hnangv heen, bun hnyangx mbeiv nyaanh jaax zuqc heen. Ih zanc bieqc mouc dauh eiv daaih duqv nyaanh jaax. Laangz jung Giáp ih janx maaih 143 huov mienh, baeqv buonc baeqv gorqv huov nzengc jouc nyanc qunx mouc gapv maaih gimh. Ih janx nziem laangz baeqv buonc baeqv gorqv huov mienh nzengc juangc jungh biouv laamc gieqv. Nziem naaic camv huov maaih duqv 100 taux 150 jungh. Jiex hnyangx fatv naaiv buatc biouv laamc gieqv maaiz duqv nyaanh jaax hnangv, muoz-doic nziem laangz ndaaih mangc goux jaqv nqaang ndiangx gorn gapv juangc siang. Laaic jungh biouv laamc jiex hnyangx fatv naaiv yietc louc mienh maanh yiem naaiv jouc nyanc longc heen, gia đình yuonh ổn định heen. Đồng Giáp xã Văn Quan huyện ih janx maaih 43 hecta jungh biouv laamc gieqv. Ndaangc wuov jungh biouv laamc gieqv duqv juangc liouh oix ndiangx, se gorngv oix biouv bun huov mienh jouc laih, muoz-doic maiv mangc goux. Ih janx biouv laamc gieqv maaiz duqv benx nyaanh, muoz-doic la'liouh siouc mangc goux. Maaih camv huov yietc mouc siou gaeqv, yietc jungh biouv laamc gieqv maaiz duqv jangx jiuc norm nyaanh. Cingx bun diqv qinc hnangv nziem jiex hnyangx fatv naaiv, Đồng Giáp xã ndaaih dorh mbuox muoz-doic buv gouc ndau-deic biouv laamc gieqv ndaaih juangc lauh hnyangx, dongh naaic dorh maaih juangc siang. Mengh dauh mbetv ganh leiz cingx muic saa yietc suc huoc, saa ndaaih ginv jungh biouv laamc gieqv mbetv jungh juangc cingx nziem saa. Ganh cauv faaux nziem Đồng Giáp xã ih janx biouv laamc gieqv duqv juangc nziem jangx biaa laangz, lamh saa maaih 566 huov, mbetv maaih taux 90% buonc huov mienh juangc jungh biouv laamc gieqv. Nziem naaic maaih 347 huov juangc camv, maaih duqv 40 taux 150 jungh ndaaih bun siou gaeqv. Ih janx lamh saa maaih 43 hecta ndau-deic biouv laamc gieqv, nziem naaic maaih taux 20 hecta ndaaih bun siou gaeqv. Siou sengx anx daaih mbetv duqv 44,000 jaan yietc hnyangx. Saa se dipv dunh dorh mbuox muoz-doic juangc jungh biouv laamc gieqv, dongh naaic koi gorqv lớp tập huấn bun muoz-doic nzuonx kỹ thuật mangc goux jungh biouv laamc gieqv. Liuz dongh hnangv siou sengx gapv diev jinh bun muoz-doic, saa se bangc ndorqc nzuonx kỹ thuật mangc goux, jei hnangv buv goux biouv laamc gieqv. Ga'nyiec sic mangc goux longc gorqv jungh biouv laamc gieqv ih janx maaih hnangv hnyangx muoz-doic ndaaih jaa-ndaangc juangc siang liouh dorh hnangv siou sengx, liouh dorh hnangv diqv jinh nyaanh jinh bun muoz-doic. Hnyangx 2021 biouv laamc gieqv saa neih ndaaih duqv laengz jingc mbetv suc hoc ô guoqv buo saau. Mongh gorngv biouv laamc gieqv nziem Đồng Giáp xã Văn Quan huyện gorngv lengh gapv biouv laamc gieqv nziem Lạng Sơn saengv se gangh hnoi gangh kangx dingc duqv diqv jinh mbuoqc hiuv.